Ay, suka niyo. Ha? Saan ka nakatira? Ito Polo City. Ah. Ano daw talent mo? Kakanta, sasayaw. Sasayaw. Paano sayaw? Sayaw nga? Oo, ang galing-galing naman na. Sabi ni Bossing, arte daw. Tatawa daw, sabi ni Bossing. Tatawa daw. Yeah. Sabi ni Bossing, tatawa daw. Wait lang, lalagay ko dito. At kalat to kalat. Oo, sabi ni Bossing, tatawa daw pa. Sabi ni Bossing, iiyak daw. Sabi ni Bossing, galit daw, galit. Ano? Wala. Suntukan daw, sabi ni Bossing. Paano daw kumanta? Anong kakantahin mo? Kay Mami Finger? Sige. Daddy Finger, Daddy Finger, here I am, how do you do? Kalat to kalat. Meow meow, yung meow meow. Meow, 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 meow. Upang nagat. Saging. Ha? Saging. Saging saging. Saging? Saging? Gusto mo ba yung saging? Sapa nga, saging benta. Ha? O, benta ka na saging. Hindi yung awak mo ate dyan. Ito. Oo, yun na.